ʻUluaki. Ke tau fakahoko leva ʻa e ouau talitali ʻo hika heletā ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. ʻI he ʻaho naʻe papitaiso ai koe, naʻe fai hono talitali koe he matapā ʻo e Siasi, ke ke fonongaʻia ʻi he fai fononga ʻa e tui ʻa e Siasi Katolika. Ka ko e ʻaho ni, kuo ke hā fōtunga kehe, ko e hala fononga ki hotau ʻOtua, ka ko e fou ʻi he hala ʻo mate. Mātiu vahe 11. Mou ʻomi kiate au ʻa kimoutolu ʻoku ongosia mo mafasia, pea te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e fiemālie. ʻO fakafoʻou ai hoʻo papitaiso. Ko e halanga ia ʻo e fuakava foʻou mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ki hēvani. Kuo pau ke toe fakafoʻou ai hotau papitaiso, ʻi heʻetau fakafeangai ai ki he ʻEiki ka ko hotau ʻOtua. Ko hoʻomou tali, ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Ko e ʻEiki ʻOtua ʻoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ha meʻa. ʻOku ne tuku ke u tokoto he mohu lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafe mālie. ʻOku ne fakamoʻui ai hoku laumālie. ʻEiki ē, manatuʻi mai au. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai, ʻi he hala ʻo e kau māʻoniʻoni koeʻuhi ko hono huafa. Pea neongo ʻeku ʻaʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ne ʻiate au ko hoʻo vaʻakau mo hoʻo tōtoko, ʻoku ne fakafiemālieʻi au. ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Kuo ke teuteu ʻa e kātoanga maʻu meʻatokoni maʻaku. ʻI he ʻao ʻa hoku ngaahi fili kuo ke pani hoku ʻulu ʻaki ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Pea ko hoku ʻapi ʻa e fale ʻo e ʻOtua ʻo lauʻikuonga. ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Ke tau lotu. ʻEiki ē, fofonga hifo muʻa ki siʻemau faʻē ko eni ko Ika, ʻa ē kuo ke ui atu ke muʻomuʻa mei he māmani ko eni. Ke ne hiki atu ia ki he maama ko ē naʻa ke palōmesi mai kiate kimautolu. Ke tali fiefia muʻa hono laumālie fakataha mo hoʻo kau māʻoniʻoni ʻi he puleʻanga mo e maama ʻo e melino. ʻOku hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. ʻAmeni. Ke tau fakahāʻele leva hono sino ki fale. Tau fanongo ki he piokalafi ʻo e pekia. Ko e hingoa kakato e pekia, ko Ika Heletā. Naʻe fanauʻi ʻa Ika he ʻaho 29 Tīsema, 1963. Pea ne pekia eni, kuo kakato hono taʻu 61. Ko e ongo mātuʻa ʻa Ika, ko Luke Kolo ʻAkauʻola, ʻo Haʻatafu, Malapo, mo Haʻalaufuli Vavaʻu. Ko ʻene fineʻeiki ko Lupe Langi mei Holonga, pea mo Pea Tongatapu. Naʻe mali ʻa Ika pea mo Nai Heletā ʻo Haʻatafu pea mo Kolofoʻou. Naʻe fanauʻi ai ha fānau ʻe toko fitu. Ko e lahi ko Arisa, Cindy, Alex, Tupou, Siaosi, Tuai, pea mo Lupe. ʻE kau ki he tehina, pe ko hai hingoa kakato Ika, naʻa mau tupu hake pē ko e hingoa pē ʻoku ngāueʻaki. Talamai ko Ika pē. Unique e foʻi hingoa ʻo Ika. Tautolu ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi middle name. Naʻe tupu hake pē ʻa Ika ʻi Malapo. Ka naʻe ʻikai ke mau fuʻu fuoloa, ʻi heʻeku manatu naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe folau atu ki Haʻamoa. Fuofua ki he 1980 tupu nai, naʻa nau hiki fonua mai nautolu. Pea mo Luke Kolo, pea mo Lupe. Ki he konitinēniti ni. Ko e fāmili ko ē naʻe tupu ai ʻa Ika, ʻa Luke Kolo pea mo Lupe, ko e lahi taha ko Sēmisi Tokolahi Kovi ʻAkauʻola, hoko ki ai e pekia. Tau fakatahataha ia honi. Fika tolu, ko ʻElisapeta Māsima, ʻoku ʻiloa ko Ahi. Fika fā, ko Lavinia Toko, ko Sisi Taha, ko Telko ʻAkauʻola. Te u pehē pē ko Ika is a woman of vision. Ko e misi foki ʻoku tau mohe ʻo misi. Ko e vīsone, ʻoku te ʻā pē kita fokotuʻu ʻete taumuʻa ki he kahaʻu. Pea seti ki ai ʻete mission. ʻOku manatu ko ē ki he tuofefine ko eni. Ko e tuofefine ʻofa. Talanoa. Loto pē ke lelei taha e meʻa kotoa pē ʻoku kau ai. Vision. ʻI ai ʻene ngaahi vīsone ki hono fāmili. Pea neongo ko e ʻaho ni, kuo ne tatau mai. Ka naʻe kei tuʻu pē ʻene vīsone. Neongo naʻa mau tutupu hake, ko e siasi naʻa mau tupu hake ai ko e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ka naʻe lotu pē ʻa e konga lahi e fānau pea mo ʻenau fineʻeiki ʻi he Katolika. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua he pongipongi ko eni, he ʻoku lave ki he konga folofola kuo fokotuʻu, 2 Tīmote vahe 4 veesi 7. Lavaʻi ʻe Ika ʻa e tau lelei. He ko e tau ʻoku fai, ko e tau mo e mafai ʻo e fili he ʻaho ko ia. Ikuna fakapuepue. ʻOsi aʻu ʻa Ika ki he tepi. Lele pē. Lele pē kae ʻoua ke aʻu ki he tepi. Tauhi e tui totonu. Ko e tui totonu ko hotau Fakamoʻui, fai mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sisi, toka, muʻomuʻa atu. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. I will see you at the Eastern Gate. Tauange pē ke toka ʻi he malumalu ʻo Sātai ko hotau ʻEiki. ʻOfa lahi atu. Mou kātaki ʻo fundaki ki lalo. Fakatulou ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he tāpanekula. Fakatapu ki hono fale tapu, ʻa Malia ko e faʻē ʻo e fai manavaʻofa. Fakatapu kiate kimoutolu hono kātoa. Tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, ʻa hono talitali loto fiefia kimoutolu hono kotoa ki heʻene Misa toputapu. Ko e Misa fakafetaʻi ʻi he meʻaʻofa ʻa e moʻui ʻa Ika Heletā, pea mo hūfekina ʻaki hono laumālie. Fakatauange ko e Misa toputapu ʻoku ʻamanaki ke tau momoi hake, ʻe hūfekina ʻaki e laumālie ʻa Ika Heletā ʻi he ngaahi tōnounou ʻene fai fatongia ʻi māmani, pea mo ha tāpuaki mo ha fakanonga ki he fāmili, ka ko e fāmili ʻoku hū tonu ai ʻa e mamahi. Mālō, mou kātaki fakamolemole, mou meʻa hake ke kamata ʻetau Misa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke ne ʻafio foki ʻiate koe. Ko ʻetau lea talitali ʻe fai hotau fakafeʻiloaki mo e fakamaheni ki hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu pea neongo ko e tengihia, ka ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie. ʻI ai e ʻaho ʻe taha te ne toe fakatahatahaʻi ai kitautolu. Ko e tala kātoanga ia ʻa e palōfita ko ʻAisea ʻoku ne tala mai, ko e ʻOtua ka ʻoku ne hanga ʻo tokateu ha kātoanga ke talitali ʻene fānau ʻenau foki ki ʻapi. Ka ko e kātoanga ʻoku mohu ange ia ʻi ha toe kātoanga fakamāmani. Ka ko e kātoanga ʻo e kau māʻoniʻoni. Neongo ko e hangē ko e tala lea talitali, ko e misa fakafetaʻi e moʻui ʻa Ika. Ka ʻoku ʻi ai e fakamahino ʻa ʻetau fakahinohino faka-Katolika, ko e fanauʻi kitautolu ki he māmani ko eni ke tau hoko ko e kau māʻoniʻoni. Pea ʻoku totonu pē ke tau kei māʻoniʻoni ʻo aʻu ki heʻetau ʻaho ʻo ʻetau pekia. He naʻe ʻosi pekia hotau ʻEiki ke huhuʻi ai kitautolu. Ka ʻoku tau fai fononga ʻi he māmani ʻoku ne kei hanga pē ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu. Ke punou muʻa ʻetau fofonga ko e lea fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ki he siʻi laumālie ʻo Ika ke ne ʻinasi ʻi he kānokato ʻa e faimeesi ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā e feilaulau ʻamanaki ke tau muimui hake. Hangē ke tau vete kitautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻEiki ʻOtua mo e Tamai Māfimafi, kuo ke ngaohi ʻa e kolosi ko ha fakaʻilonga ikuna maʻa kimautolu, mo e fakaʻilongaʻi kiate kimautolu ko hoʻo kakai ʻi he sākalameta ʻo e toetuʻu. Pea ko eni kuo ke fakatauʻatāinaʻi ai siʻemau faʻē, ko e kui mo e tuofefine ko eni ko Ika Heletā, mei he maama fakatangata ko eni, ngaohi ange ia ke taha mo hoʻo kau māʻoniʻoni ʻi hēvani. ʻOku mau kole atu ʻo hūfanga ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. Ko e folofola, palōfita ko ʻAisea, vahe 25. Pea ʻi he moʻunga ko eni, ʻe fai ʻe he ʻEiki ʻOtua ki he ngaahi kakai kotoa pē ha kātoanga meʻalolo, ha kātoanga uaine kuo fisi, ʻa ni meʻalolo kuo loloʻi ʻaki ʻa e ngako ʻo e hui. ʻA ni uaine kuo fisi, ʻo sivi ke masivi. Pea ʻi he moʻunga ko eni, te ne folofua ʻa e mata ki ʻolunga ʻo e pūlou, ʻoku pulonga ʻaki ʻa e ngaohi kakai, mo e ʻufiʻufi kuo fofola ʻi he ngaohi puleʻanga. Te ne folofua ʻa e mate ʻo taʻengata. Pea ko e ʻEiki ʻOtua te ne holoholo ʻa e loʻimata mei he fofonga kotoa pē. Pea te ne ʻave ʻa e makatūkiaʻanga ʻo hono kakai mei he funga ʻo māmani kātoa, he kuo folofola ki ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he taimi ko ia ʻe lau ʻo pehē, Vakai ki hotau ʻOtua ʻeni, ʻa ia naʻa tau tatali ki ai, te ne fakamoʻui kitautolu. Ko e ʻOtua ʻeni naʻa tau tatali ki ai, tau tomeʻe fiefia ʻi he fakamoʻui ʻoku ne fai. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 26, ko eni hoʻomou tali. Ko e ʻEiki ʻa hoku maama mo hoku tokoni. Ko hai te u toe manavahē ki ai? Ko e ʻEiki ʻa e kolotau ʻo ʻeku moʻui. Ko hai te u toe holomui mei ai? ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻoku ou kole mei he ʻEiki, ko e meʻa pē ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ke u maʻu nofo ai pē ʻi he fale ʻo e ʻEiki he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke u ʻahiʻahi e momona ʻo e ʻEiki, mo mamata hono temipale. Ko e moʻoni te u mamata ki he fungani ʻo e ʻEiki he fonua ʻo e moʻui, mou falala ki ai. Puke mau ho loto toʻa, falala ki he ʻEiki. Ko e folofola, 2 Kolinitō, vahe 5. ʻOku ʻi ai hotau ʻapi maʻu ʻoku tuʻu ʻi hēvani. Ko hotau sino ʻoku hangē ha tēniti ʻoku tau nofo ai ʻi māmani. Ka ʻo ka veteki ʻa e tēniti ko ia, pea kuo pau ke ʻomi ʻe he ʻOtua hatau fale ke tau nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha fale naʻe langa ʻe ha tangata, ka ko e fale ʻi langi ʻe tolonga ʻo taʻengata. Fiefia maʻu ai pē homou loto. Ko ʻetau kei nofo ʻi hotau sino ko eni, ko ʻetau kei mamaʻo ia mei he ʻapi ʻo e ʻEiki. Ka ʻoku tau moʻui ʻaki ʻe kitautolu ia ʻa e tui, ʻo ʻikai ko e sino pau. ʻOku fiefia maʻu pē ʻetau moʻui, he ʻoku tau ʻilo pau ʻe sai ʻānoa kiate kitautolu ʻetau liʻaki hotau sino ko eni, kae nofo ʻi ʻapi mo e ʻEiki. Ka ko e meʻa tēpū, ko ʻetau fakaʻamu ke hoa ʻetau moʻui mo hono finangalo. ʻO tatau ai pē ʻoku tau nofo ʻi hotau ʻapi ʻi heni pe ʻi langi. He kuo pau foki ke fakamāuʻi tāutaha kitautolu ʻe Kilisitō, ʻo fakatatau ki he lelei pe kovi naʻa tau fai, lolotonga ʻetau maʻu hotau sino ko eni. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e ongoongolelei. Monūʻia ko kinautolu ʻoku nau pekia ʻi he ʻEiki. Tuku ke nau maʻu ha mālōlō mei heʻenau ngaahi fakaongosia ko ʻenau ngaahi ngāue lelei ʻoku ʻalu fakataha mo kinautolu. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga mei he ongoongolelei toputapu naʻe tohi ʻe Luke. Luke ko hono 12 ʻo e vahe. Mou ʻai ke mou mateuteu maʻu pē, pea ulo maʻu pē homou maama. ʻO hangē ko e kau tamaioʻeiki ʻoku nau nofoʻaki tali ki he foki mai honau pule mei he fakaafe mali. Ko ʻene tukituki pē honau pule he matapā, ko ʻene fakaava leva ia. Pea ko e moʻoni lahi eni ʻoku ou tala atu, ko e tamaioʻeiki foki ko ia ʻe foki mai hono pule ʻoku kei ʻā mo mateuteu, te ne fetongi leva hono teunga, ʻo fekau ke taʻutu atu ki he tēpile, ke ne teuteu ʻene meʻatokoni. Ko e kau sevāniti monūʻia moʻoni ia, ka ko kinautolu ʻoku foki mai hono pule ʻoku nau kei mateuteu, neongo kuo ʻosi tuʻuapō. ʻIkai foki ke tuku ke fakahā ʻe hono fale ʻi ha kaihaʻa, ʻo kapau kuo ʻosi ʻilo ʻene teu haʻu. Ko ia, mou mateuteu maʻu pē, he ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ʻe haʻu fakakū ʻa e Foha ʻo e Tangata. Ko e ongoongolelei ia ʻo e ʻEiki. As I was informed that most of the children are speaking English, I decided to say a few words. One of the great preacher in the history of the Catholic Church, his name is Bishop Fulton Sheen. One day he gave a speech to all the youth in Washington, D.C. And during the break time, he went for a walk and he got lost. So he found a little boy and asked the boy, "Can you show me the way to the city hall?" So the boy took him, and on their way, the boy looked at him and said, "What are you going to do there?" And he said, "I'm going to give a speech to a young boy, a young man, a young women." And the young boy was curious and said, "You are going to talk about what?" And he said, "Oh, my son, you are still young to understand it. But I'm going to talk to them about the way to the kingdom of heaven." And the boy was smiling and said, "Sir, you don't know the way to the city hall, and you said you're going to talk about them the way to heaven." I'm not going to talk about the way to heaven, but I'm going to talk to you about the way why men fail to recognize the beauty of the road to heaven. One of the great prophets, you know, that we listen to the first reading of today, some scholars think that it's a prophecy. But when I look at it, Prophet Isaiah said, "The Lord said." It is God's word. He said his own words. Every time a funeral happens, I always ask the question, "What is the language of the family?" I know exactly that we talk about the mourning, they talk about the miss the person. But I prefer if the family talk about the words of God. How wonderful to find a family who gather during the time of mourning and share about the words of God. Why words of God? So many people, like I said before I was here, I reminded for those who are here when we gather, the focus, it is on our Lord. And reflecting the one, well, like today in the life of Ika. But I say this, when Jesus was on the cross, there was a mockery around him. And they said to him, "If you are the Savior, why don't you save yourself?" It was easy for him to come down from the cross because he's God himself. But he knows exactly this is the mind of humanity. This is the mind of us. We want to have the church, but we don't want to have a cross. We want an easy church. We want to live in a life. This is what the world wants today. We want to live a luxury life. That's what I said. I'm gonna show you the way why human beings fail to know their God. We live in a world we are focused of many things, but I don't blame the world. I blame of our journey in this world. To make it short, I like it, the second reading of today. I remember that I did a burial for this man who was crippled. And I said to him, Saint Paul seen that vision that God prepare the place that it belong to all of us. And for those who go there, we have to leave this body. And the body that we have is gonna be a new body. And that body become perfect. And perfect, when I talk about perfect, if you are crippled, you are no longer crippled. If you are blind, you are not gonna be blind in heaven. Maybe one that day you will say, "Lord, why I'm being seen here in heaven? But why you keep me blind on earth? Why you keep me crippled? Why you keep me, my life was being half in the world?" I know exactly Jesus said, "This is the only way to make you a humble person." But if you become perfect, I know exactly you forgot about me. This is the way I believe. It always come to the end of this world. My dear brothers and sisters, take time and thank God for all his goodness. Tuku pē muʻa ke toʻo e faingamālie ko eni. ʻUluaki pē ko e ʻuluaki kole fakamolemole ki he fāmili. Tautautefito kia Lavinia naʻe talaange ʻo kole ke fai e misa ʻapō ʻo Ika Heletā. Ko e taha ia e kāinga ʻoku ou loto ke vahevahe ai, ʻoku ou ʻilo ʻoku laivi atu eni. ʻA e feinga ko ia ʻo e Taiosisi ʻo Tonga ke fakafokifoki ʻo ʻetau anga fakafonua pea mo e tui ʻo e Siasi Katolika. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e misa ʻapō. Ko e ʻapō, ko e anga fakafonua ia ʻatautolu, ʻoku ʻave ʻa e sino ʻo e tokotaha pekia, ko e taimi fakaʻosi pea mo e fāmili, pea fai ai ʻetau fakalaulaunoa. Pea fai ai ʻetau tengihia. Ka naʻe ʻuhinga pē mahalo pē ko e fakavahevahe. Mahalo naʻe sio kau pātele ʻoku maʻu e sila, pea ʻalu atu ʻo fai e misa. Pea tala katinali, ō ki falelotu, ʻaho ni ke toe fai ha misa ʻi ai. Ka ko e fakaʻamu pē kāinga, ko e moʻoni ʻa e lau ʻe he tukuhua ko eni ʻo pehē ni. Ko e kiʻi motuʻa naʻe ʻalu atu ʻo kole pātele. Kole pē muʻa, ke fai muʻa e kiʻi misa. Ko e kiʻi misa ko e kiʻi maki kuli hūfanga fakatapu. Talaange pātele, tamaiki, fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha misa ia he Siasi Katolika ko e misa e kuli, fakamolemole. Talaange leva he motuʻa. Pea sai pē pātele, naʻe mangahi pē kiʻi kuli hangē pē ha maki tama. Kae sai pē ia ka mau vakai e faifekau Uēsiliana, pea toʻo ʻe he finemotuʻa e sila, matolu sio atu pātele, matolu e sila, pea pehē ange pātele. Pea ʻikai ke mo tala mai ko homo kuli Katolika, ka ʻikai ke toe lōloa ʻetau kole misa. Ko ʻeku fakaʻamu pē naʻa mou pehē ni, ʻoku ou toki tuʻu mai pē ʻaho ni, ke fai e misa ko eni. Ko e lau ia ʻa e Siasi, ko e fakahinohino ia ʻa e Siasi ʻo pehē ni. Ko e taha e ngaahi fekau ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka papi Katolika ha taha, ʻoku moʻua e Siasi ke tanu Katolika e tokotaha ko ia. ʻOku moʻua e Siasi. Ka ʻoku ou fakamālō hono fakaafeʻi mai au ko e Tonga, ke fai hono fakamanatua pē hotau anga fakafonua. Pea meʻapango pē ko e hangē ko e lau. Lahi e kakai te u ʻilo naʻa nau sio, haʻu ʻetau hio faifailotu. Naʻe ʻuhinga e fakakaukau e kāinga, ko e feohi fakafāmili heni. Pea ʻuhinga ʻetau hio ko e kiʻi fāmili, ko e ʻaho ni ko ʻene ʻomai ni ke kakato e fāmili, ko e Siasi eni, ke fai e fakamāvae. Ka ʻoku ou kole ki he kāinga ko eni ʻo Palamata, ʻave ki he fale mate. Fai ʻetau fakalaulaunoa, hulu mo ʻetau ngaahi meʻa. Ko ʻetau taimi ia mo ʻetau fāmili. Ko e taimi pē ʻoku tau ō mai ki heni, ko ʻetau hanga ʻo ngaohi eni ke mahino, ko e kakai tautolu ʻa e tui, ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku kamata heni. ʻOku kamata heni. ʻOku kamata he ʻaho ni. Hangē ko e tala ʻa e palōfita ko ʻAisea. Ko e folofola eni ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ko e meʻa naʻe palōfisai, ka naʻe taimi pē naʻe folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku hoko, ka naʻe kei nofo pē pōʻuli e fakakaukau e tangata, ko e ilifia ki he mate. ʻIkai naʻe ko e tala ʻa ʻAisea ʻo pehē ni, ko e kātoanga he funga moʻunga. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo vetevete atu pea tatala e fakapoʻuli. Pea te ne hanga ʻo folofua mate. Ko e lea ia ʻoku mamafa ke mahino ki he toʻutangata kotoa pē, ʻoua te tau manavahē ki he mate, neongo e faingataʻa. Ko e manatu ai ki he pātele Mafa, taʻu 83 he taimi ni. Ko e maama pē ʻo misa putu. Ko ʻene sio atu pē ha tangi he putu pehē mai, meʻa launoa mo e ko e faʻahinga tangi ko eni. Pea u pehē ni pē, mahalo ko e pātele ko eni taʻu eni 53, 52 ʻene pātele. Mahalo pē ko e fuʻu lahi ʻene pātele. Ka taimi naʻa ku nofo ʻo ako he folofola ʻoku pehē ni, ko e ʻuhinga ko ʻene aʻusia, taʻu lahi ʻene moʻui. ʻOku ʻikai toe sio ki he mate ko e mate. ʻOku ne sio ki he mate ko e moʻui foʻou. Ka ʻoku kei faingataʻaʻia pē au he ko e ʻuhinga, Ko e taʻu pē eni ʻe 12 ʻeku pātele. Tau kei feinga pē au ia, neongo ʻoku ou ʻilo pau ʻe toetuʻu, ka te mou fanongo pē moutolu ki hoku leʻo, hangē pē ʻoku faingataʻa. He ʻoku kei faingataʻa pē kiate au ke malangaʻi ʻa e talanoa ʻa ʻetau tui, mo ʻetau ʻilo pau ʻe ʻi ai e ʻaho te tau fetaulaki ai. Hangē ko ha talanoa ko ia ʻa e anga ʻetau nofo faka-Tonga, ʻe feinga ke fakanounou ki ai ʻaku. Ko e taʻu eni ʻoku ui ʻe he Siasi, ko e taʻu eni ʻo e fakatuʻamelie. Ko e foʻi lea ʻoku ui ko e hope, Year of Hope, ko e taʻu faka-Sipeli ʻo e fakatuʻamelie. Ka ko e foʻi lea ko eni ʻoku ou nofo pē eni, kiʻi lea ko e hope, ko e lea Tonga lahi taha eni ʻoku lahi hono liliu e hope. ʻOku ʻi ai hono ui ko e mohu ʻamanaki. ʻI ai e meʻa ko e ʻamanaki lelei. ʻI ai e meʻa ko e tuʻamelie. Pea ʻoku hanga leva ʻo ui ko e fakatuʻamelie. Ko ʻeku maʻu eni mei he tala ko ia uike lotu ʻa e Siasi Uēsiliana. He ko e ʻuhinga naʻe kamata mei ai e fuofua, ko e fakatuʻamelie ki he taunga ʻoku tautau he fuʻu telie. He ko hono ʻuhinga ʻo pehē ni, ko e fuʻu telie, ko e fuʻu ʻakau tuʻu loto ʻapi ia. Ko e fuʻu tavahi, ko e fuʻu ʻakau tuʻu tuʻa ʻapi, pe ko e ʻapi tuʻu he vao. ʻI ʻuta ia. Pea ka ʻi ai ha meʻa ʻe mamahi kotoa pē, pea ʻave pē ʻo tautau ki he fuʻu tavaʻi. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku melie, pea tautau pē he fuʻu telie he ʻoku ofi pē ki ʻapi. Fai pē ʻetau siosio pē ki ʻapi. Ko e tui ko e ʻaho ni ia, ko ʻetau kātoanga ia ʻaho ni. Neongo ʻoku ʻikai ke tau toe sio ki ai. Ka ko hono fofonga ʻe tuku pē hotau ngaahi ʻapi. Ka ko e hā e meʻa te ne fakamanatu kiate koe? Ko e tui pē ko ʻeku talanoa ke u vahevahe ki ai. Naʻa ke maʻu faingamālie ke ke haʻu ʻo ʻeva kia Ika, heʻene kei moʻui. Naʻa ke haʻu ʻo vahevahe ki ai. ʻOku ou faʻa nofo pē ʻo vahevahe ʻo nofo sio. Taha ʻetau anga fakafonua. ʻOua pē naʻa mate ʻe taha tau kātoa mai. Fai e tangi, fai e lea mo e ʻofa. Fēfē naʻa kapau naʻa tau kātoa mai heʻene kei moʻui? Ko e tui pē toe kehe ange. Fēfē naʻa taimi naʻe kei moʻui ai ke tau haʻu ʻo talaange, Ika, mau mate ʻofa kiate koe. ʻI he taimi naʻe faingataʻaʻia ai, fanongo ki he ngaahi lea ko ia. Mo ʻetau faʻahinga vahevahe, mo ʻetau ʻuma, ko e talanoa ki heʻetau anga fakafonua e ʻuma. Lo ʻetau ʻuma ki heʻene kei moʻui, makehe ange ia ʻetau haʻu heʻene mate. Ka ʻi ai ha faingamālie, ʻalu heʻene kei moʻui. ʻIkai naʻa ko e vahevahe ʻEiki. ʻOua naʻa tau tali ke mate. He ko e ʻuhinga naʻa ne fekauʻi, tuku e mate ke ne tanu e mate. Ka ʻoku ne poleʻi pē tautolu, ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni, ko e mahuʻinga e fefine. Ka ko e meʻaʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, pea te ne toe fakafoki pē ia. He ʻoku toe lahi ange ʻene fiemaʻu ʻi hēvani, ʻetau fiemaʻu ʻi māmani. Mālō. Siʻi kāinga ʻofeina ke mou meʻa hake muʻa ki ʻolunga. Ke tau kole muʻa ha kole hūfaki. Makatuʻunga pē ʻi he faʻē ko eni, ko Ika Helita, kae ʻumaʻā foki e manatua pē mo siʻi kāinga naʻa nau ui ke nau muʻomuʻa atu he māmani ko eni. Siʻoku fanga tokoua mo tuofāfine, kuo tau ʻosi hifo ki he vai ʻo e papitaiso ke tau fakataha ai pea mo Kilisto. Kuo fakamalumalu kitautolu ʻaki e mamahi ʻo tuʻunga he mate ko eni. Kuo toe ʻaoʻaofia ai ʻetau nofo he māmani ko eni. Ke tau ui leva ki heʻetau Tamai, ke ne hiki atu ia mei he māmani ko eni. Ke tau hūfia ʻa e kāinga pekia kotoa pē, mo kinautolu ʻoku tauʻaki. Tauange ko hono fakakakato ʻo e melino ʻo e nonga ʻa e ʻOtua, ʻe fakaʻinasi ia ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo ʻene fānau. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia ʻa e Siasi, Tuʻi Tapu, hotau ʻepikopō, pea mo hono ngaahi kāinga ngāue, ko ʻetau kaungā fakamoʻoni ki he taumuʻa mo e ikuna ʻo e tangata mo e fefine ʻe hoko ko ha maama māfana mo e kakaha ki he māmani. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia ʻa Ika Heletā, tauange ko ʻene ʻinasi he ngaahi ngāue fakamoʻui ʻi hono ngaahi tufakanga, fiefia mo e mamahi ʻi māmani, te ne ʻinasi ai he moʻui ʻo e toetuʻu mo e fiefia ʻo Kilisitō. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia e kāinga mo e maheni ʻoku nau tengihia ʻi he māvae mo e mamahi kuo hoko. Tauange ʻe hoko ʻetau kaungā tui, ʻamanaki mo e ʻofa, ko ha vai tauʻaki mo fakanonga kiate kinautolu. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau kole pē muʻa e hūfaki ʻa e faʻē ko Malia, manatua siʻi laumālie ʻo Ika. Ke tau lau fakataha: Siʻoto ʻofa ʻe Malia, mohu he kalāsia. ʻIate koe ʻa e ʻEiki, pea monūʻia koe ʻi he fefine fua pē. Faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sīsū. Sāta Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻofeina kimautolu. ʻE Tamai, mau fakamālō atu ʻi hoʻo ʻofa mo hoʻo tokoni mai kiate kimautolu he ʻaho mamahi ko eni. Tali fiefia muʻa hoʻo sevāniti ko eni ko Ika Heletā, pea ke fakanonga kimautolu ʻi he tui mo e ʻamanaki lelei, ʻo hūfanga ʻia Sīsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. Ke mou kole kāinga, koeʻuhi ko e hōifua finangalo ʻo e ʻOtua hotau Tamai Māfimafi ke tau feilaulau ni. ʻIo, tau ʻoatu e hōifua ʻo e finangalo ʻo e ʻEiki ke feilaulau mo mohe hake, ke vivili atu mo ʻoange hono ʻofa kiate kitautolu mo e Siasi māmani kātoa. ʻEiki, tali lelei ʻa e feilaulau ʻoku mau momoi atu koeʻuhi ko ʻemau faʻē ko eni, ko Ika Heletā. Foaki muʻa kiate ia e fiefia taʻengata ʻi he fonua ʻo e moʻui. Pea ke angaʻofa tuku mai haʻamau faingamālie ke mau toe fakataha ai pea mo ia. Hūfanga atu ʻemau kole ʻia Kalisito ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Tokanga ke ʻofa kiate kimautolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Ko e Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata. ʻOku mau fakalelei maʻu pē mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻia Sēsū Kalisito ko homau ʻEiki. ʻIate ia naʻa ne toetuʻu mei he mate, ke mafoa mai ʻa e ʻatā ʻo e ʻamanaki lelei kiate kinautolu ʻoku mamahi pea mo mate. Kuo liliu ki he talaʻofa fiefia ʻo e moʻui taʻengata, ʻEiki ē, ki ho kakai faitōnunga. Ko e moʻui ʻoku liliu pē, ka ʻoku ʻikai toe fakangata. Pea ke tokoto hifo homau sino ki homau nofoʻanga ʻi māmani, ʻoku mau maʻu leva ha nofoʻanga taʻengata ʻi hēvani. Pea ko ia fakataha mo e kau hiva ʻo e langi pea mo e kau māʻoniʻoni, ʻoku mau tuku kolōlia pē ki he ʻAfiona ʻo maʻu pē, maʻu pē. Ke tau ngāueʻaki muʻa e lotu fakaʻeukalistia ʻa Sēsū ko e fakalelei ki he Tamai. Mou kātaki mei muʻa ki lalo. ʻOtua, ko e tupuʻanga koe ʻo e mafai mo e mālohi kotoa pē, ʻoku mau vīkia ʻa e ʻAfiona ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito. Pea ko ia ʻoku mau fai kātoanga he fakalelei kuo ikunaʻi ʻe Kalisito maʻa kimautolu. ʻOku mau kole atu ki he ʻAfio Taulalo ka ke fakatapui ange muʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni, ʻaki e ivi ho Laumālie, lolotonga ʻene fakahoko ʻa e fekau ko ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito. ʻI he pō kimuʻa ʻene pekia maʻa kitautolu, lolotonga ʻene taumafa, naʻa ne toʻo ai ʻe Sēsū ha mā pea ne fakamālō mo fakavīkiviki ki he Tamai. Naʻa ne pakipaki leva e mā pea ne toʻo ʻo ʻoange ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili pē ʻenau taumafa naʻa ne toʻo ai e ipu, ʻo ne toe vikia ai pē e fungani ʻo e ʻAfiona. Pea ne ʻoange e ipu ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni hoku toto, ko e toto ʻo e fuakava foʻou, ʻA ē lauikuonga pea taʻengata, pea lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli ʻo e tui. Ko e ʻofa naʻa ke pekia ai maʻa kimautolu, ko e fiefia naʻa ke toetuʻu ai maʻa kimautolu, ko e lāngilangi te ke toe hāʻele mai ai ʻa koe, ʻEiki ko homau ʻOtua. Ko e ʻAlo kuo ne tuku mai kiate kimautolu ʻa e tukupā ko eni hoʻo ʻofa. ʻOku mau fai kātoanga he fakamanatu ʻa ʻene pekia mo e toetuʻu, pea mo ʻomi ʻa e meʻaʻofa naʻa ne foaki mai kiate kimautolu, ko e feilaulau ʻo e fakalelei. Pea ko ia ai, ʻoku mau fakatangi atu kiate koe Tamai, tali kimautolu fakataha mo ʻAlo, fāʻofale ho Laumālie ʻiate kimautolu, ʻo tuʻunga heʻemau toʻo ʻinasi he kātoanga taumafa ko eni. ʻO tauange ke ne huʻi fakaʻaufuli ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne fakamavahevaheʻi kimautolu. Pea ke hanga ʻe he Laumālie tatau pē ʻo taʻofi maʻu meiate kimautolu, fakataha mo e kōmunio ʻo e Siasi Katolika, mo homau Tuʻi Tapu ko Leo, kae ʻumaʻā mo e ʻEpikopō ko Anthony Fisa, fakataha mo e kau ʻEpikopō kātoa mo e kakai kotoa pē. ʻE Tamai, ngaohi ange hoʻo Siasi he tapa kotoa ʻo māmani, ke hoko ko e fakaʻilonga ʻo e uouangataha, ko e meʻangāue ʻo e melino foki. Ko eni kuo ke fakatahatahaʻi mai kimautolu ki heni, ʻo mau haofia ʻa e ʻaletale ho ʻAlo, fakataha mo e Taupoʻou ko Malia, faʻē ʻa e ʻOtua, mo e kotoa ʻo e kau māʻoniʻoni, ka hoko mai ki he māmani foʻou, ʻe toki hā kakato ai hoʻo melino. Fakaafeʻi atu muʻa e ngaahi matakali kotoa pē, pea ʻi he ngaahi lea kotoa pē, mo e ngaahi ʻalunga kotoa pē ʻo e moʻui, ke nau ʻinasi ʻi he taumafa taʻengata ko ia ʻa Sēsū Kilisitō. Pea ʻoku te fakataha mo ia pea tuʻunga ʻiate ʻOtua ko e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e kanokato mo e ngeia ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau lotu maʻu mai puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo hangē pē ko ʻene akonekina kinautolu kia Sēsū. ʻEiki, mau tangi atu mo e fakahaofi muʻa kimautolu mei he ngaahi kovi fua pea feitaulalo ke toka pē melino ʻo e lotolotonga mo e ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga tokoni mai ʻo ʻaloʻofa, Tauange mau nofo talitali mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo talifaki pē ʻi he toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻe folofola ki he kau ʻaposetolo, pehē, ʻOku ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko au ko e melino kuo foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke sio ki heʻemau ngaahi angahala ka ke tui ʻa e ʻEkelesia. Pea tuku maʻamautolu ʻa e melino mo e taha pē ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke maʻu pē kiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Siʻi kāinga, tau fefoakaki mo e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e ʻAkena ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fua mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ʻa e kau ko kitautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻEiki ē, fakatauange ko e vahevahe ko eni e sākalameta ʻo hēvani, pea mo hoʻo folofola, ʻe ikunaʻi ai ʻe he faʻē ko eni ko Ika Heletā ʻa e fiemālie mo e maama taʻengata, mo tokateu ai pē mo kimautolu, ke mau ʻinasi fakataha pea mo ia ʻi he langilangi taʻengata. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo meʻa hifo muʻa ki lalo. Ko e ouau fakamāvae ʻo e Siasi. Kāinga, kimuʻa pea e ouau fakaʻosi ʻa e Siasi, fakamālō atu ko e fanga laveʻi tokolahi e ngaahi siasi kehe mou kau mai he ʻaho ko eni. Mālō hoʻomou tuku taimi ke mou kau he meʻa hake ki ʻolunga, meʻa hifo ki lalo. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou ʻi heni pē, ʻoku mou fai pē meʻa kotoa pē, ʻuhinga ko e faʻē ko eni ko Ika. Ka ko ia naʻe tala mai ʻe he funeral director, naʻa mou totongi moutolu ʻo tāpolo e falelotu, pea tau ʻai ai leva he tau faingamālie kuo mou hela hono totongi e falelotu. Ka ko ia naʻa mou pehē ʻoku lōloa, ka ko e ʻuhinga naʻa nau tala mai, naʻe faingamālie ʻaupito e falelotu he totongi e fāmili. Ke tau fakahoko leva e ouau angamaheni ʻa e Siasi, ko e ouau ʻo e fakamāvae. ʻE kāinga, kimuʻa haʻatau takitaha foki ki hotau ngaahi fāmili mo e fonongaʻanga naʻa tau fou mai ai, ke tau takitaha fai muʻa haʻane tatau ki he faʻē ko e kui mo e tuofefine pe ko e mehikitanga ko eni ko Ika Heletā. Mo tauange ke te hanga ʻetau fakamāvae ʻo fakahā ʻetau ʻofa kiate ia, ke ne fakamaʻamaʻa ai hotau mamahi, pea mo fakakaukauaʻi ʻetau tuʻamelie. ʻI ai e ʻaho ʻe taha te tau toe feʻiloaki fakataha pea mo Ika, ʻi he hanga ʻe Kilisitō ʻo fakatahatahaʻi kotoa tautolu ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ko eni ia ʻo e vai ʻo e papitaiso. Ko e tala ia ʻa Paula ki he kakai Loma vahe 6. Ko e ʻaho ʻo ʻetau papitaiso, ko e ʻaho ʻetau hifo atu ai ki hotau fonualoto. Ka ko e ʻaho ʻetau fehangahangai pea mo mate, ʻe toe fakafoʻou ai ʻa hotau papitaiso. Ke ke fakafetaulaki atu ā, ʻe Ika Heletā, ki he ʻEiki ʻo e toetuʻu. Ko e ʻinisēnisi namu kakala ʻo e kau poto mei he hahake. Ko e tala ia ki tuʻa he kau poto ki he ʻEiki ko Sēsū Kilisitō. Te ne foua e halanga ʻo e pekia, ka ko e pekia fakatuʻi. Ko eni ia hoʻo kakala ʻe Ika, ko ho fakaʻilonga ia hoʻo Katolika, ka ko e pā kakala ʻo e kau poto, ʻe fakafeʻiloaki atu ai ki he ʻEiki ʻo e toetuʻu. Ke talaange kiate ia ʻa hoʻo fāmili, pea ke manatua atu ai pē pea mo e siasi. Ko mou tali, mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Mou ʻomi kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, tokoniʻi ia. Mou ʻomi kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo fakafetaulakiʻi ia. Mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Tauange ko Kilisitō ʻa ē naʻa ne ui koe, ʻe Ika, ke ne ʻave koe kiate ia. Tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. ʻEiki ē, tukuange muʻa kia Ika ʻa e fiemālie taʻengata, pea ke hulungia hoʻo maama ʻo taʻengata. Mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, mau foaki atu siʻemau faʻē ko eni ki ho toʻukupu nima. Mau lotu tōnunga fakataha mo kinautolu kuo nau pekia ʻia Kilisitō, te nau toe tuʻu hake ʻi he ʻaho fakamui ʻo fakataha ai pē mo Kilisitō taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfio koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki siʻemau tokotaha ni lolotonga ʻene moʻui ʻi lalo ni, ke fakahā ʻaki e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungā maʻu, kaungā kau fakataha mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisitō. ʻEiki ē, ʻi he fofonga ʻo e Fungani ke mau kole ni, tali fiefia muʻa siʻemau faʻē ko eni ko Ika Heletā ki Palataisi, pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefakanonganongaʻaki ʻa e loto maʻu ʻemau tui, kae ʻoua kuo mau toe fakatahataha pea mo siʻemau tokotaha ni ʻo taʻengata. ʻOku mau kole atu eni ʻia Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko hotau ʻEiki. ʻĀmeni. Tauange, ʻe Ika, ʻe taki atu koe ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi, pea ke fakafetaulaki mai kiate koe ʻa e kau mālitile, ʻo taki koe ki he kolo tapu, ki he Selusalema foʻou mo taʻengata. ʻĀmeni. Mou meʻa ki muʻa ki ʻolunga ke tau hiva ʻetau hiva fakamāvae, ʻo mou fakaʻele atu ai pē ʻa Ika ki faʻitoka. ʻAmeni. Where do you want me to pull up? Just here? Get out of the way. You want to go down a little bit more, or is that okay? You can make more. If you can go down a little bit more, please. Yep. Yep, that'll do. Thank you. Please. All good? No worries. Sorry. So is this end facing out? So is that the, so the print wraps? So if it wraps out, you want it facing down. You can walk down that way, but this is the only way. Go down that way. Down this way. Down this way. I thought you were talking about here. I spoke to the man up there. You want to come down this way, but I said it's a bit tight. Down this way. Down this way. Down towards us. Yeah, because it's more room from. Happy with that? Yeah. Just gonna have to sort of hold it on itself till time ready. Once it's off the suspicion, hold it ready, time out. That's all right. Cool. Yeah, not too bad, yourself? Yeah. Yeah, so. Yep. Okay. Yep. Yeah, just 'cause I'm worried about this wall. So when they bring it over, we're just gonna push down the side so the guys can see. Yeah, so I've got it folded here. Yep. How much space you got up there, mate? What about it, the head to... You don't have to go to your bit, yeah. Up to you. Yep. Yep, yep, that's fine. That's okay, plenty. Get the hands in. So what we'll do is we'll bring the... We'll go... Yeah, we might, yeah, we'll do the head. You want to fold the legs first, yeah? And just make sure it's tight. Just keep that out for us, just so it's... Then we'll do the head. Head last. Come on, Pio, please. Or not? No, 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 that's fine, man. Move it over a little bit, but it'll be fine. So that one's about lower. Yeah, we'll just get that going first. I reckon we'll wrap the Tie up the head first, because there's more up there. You wanna do this one first? ʻEiki Sēsū Kalaisi, lolotonga ʻo ʻepa e fonualoto ʻi ha ʻaho ʻe tolu, naʻa ke fakataputapui ai ʻa e ngaahi fonualoto ʻa koe, ʻa kinautolu te nau tākoto ʻi he kelekele ʻo honau sino. Ka ʻoku nau falala te nau toe tuʻu hake ʻo hangē ko hoʻo toe tuʻu hake. Tuku mai muʻa kia Ika Heletā, ke ne toka fiemālie ʻi he fonualoto ni, ʻo aʻu ki he ʻaho te ke toe hāʻele mai ai ʻa koe, ko koe ko e toetuʻu mo e moʻui. Ke fokotuʻu hake ia ki he kolōlia. Tauange ʻEiki Sēsū ke ne mātā e malama ho fofonga ʻi he puleʻanga ʻo hēvani, ʻa ē ʻoku ʻafio ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki, ʻe mau tamaio ko e mani ke tapu. Fakamanatu, ika ko koe ko e efu. Te ke toe liliu pē ko e efu. Koeʻuhi ko e ʻOtua Māfimafisi ʻetau faʻē ko eni ko Ika Heletā ke ne hiki atu kiate ia. Ko ia ʻoku tau tuku pē hono sino ki he kelekele ko ē naʻe faʻu ʻaki ia. Ko Kilisitō pē tokotaha naʻe fokotuʻu hake mei he mate. ʻOku tau ʻilo pau te ne toe fokotuʻu hake hotau sino ʻalamate, ke tau fakatatau kiate ia ki hono lāngilangi. ʻOku tau foaki atu siʻetau faʻē ko eni ke tali muʻa ʻEiki ki he ʻoʻo melino. Kae fokotuʻu hake hono sino ʻi he ʻaho fakamui. ʻOku mau kole atu eni ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku fakamoʻoni ʻemau tui naʻe pekia pea toetuʻu ho ʻAlo koeʻuhi ko kimautolu. Tauange ko ʻemau faʻē ko eni ko Ika, ke ne ʻinasi he misiteli ni, hangē ko ʻene muʻomuʻa atu ʻia Kilisitō ko hono mālōlōʻanga ʻi he tui. Tauange ke ne maʻu ʻiate ia e fiefia ʻo e toetuʻu. Hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻI he teʻi pekia ʻa Sēsū he kolosi naʻa ne foaki mai ʻene faʻē ko e faʻē ʻa e siasi mo e kakai kotoa ʻo māmani. Tau lau muʻa, kole muʻa hūfaki ʻa Malia ke siʻi laumālie ʻo Ika. Siʻoto ʻofa ʻe Malia, moʻo e kalāsia. Monūʻia koe ʻi he fefine fua pē. Faitāpuekina e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, fefineʻi kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho ʻo ʻemau mate. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa muʻa ki siʻi laumālie ʻa Ika pea mo e kāinga kotoa ʻoku nau toka ʻi he faʻitoka ni, ke nau toka ʻi he fiemālie. ʻĒmeni. Hangē ke ʻafio ʻiate kimautolu ʻa e ʻEiki. Ke hifo mai ʻiate kimautolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ko e Tamai, mālō mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e fiemālie pea mo e ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Thank you. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Tapu atu ki he kau pekia kātoa pē ʻoku nau taʻetoka he malaʻe ni. Tapu ki he fahu. Tapu atu ki he tangataʻeiki pātele, ʻa e siasi. Mālō hono kei fakamanatu ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Tapu atu ki he ongo fāmili. Pehē ki he uitou mo e siʻi fānau paea. ʻOku ou fofonga atu fakamālō kia Semisi mo Teloko. Pehē kia Lavinia pea mo ʻa e houngaʻia moʻoni homau loto. ʻO mou tuʻu taimi, ʻo lave pē ko e fonua moʻumoʻua eni. Toki ʻaho pē eni hono ua e uike. Pea ke mou lau, ʻo moʻumoʻua ka mou meʻa mai ʻoku pono ho loto he fiefia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Takitaki mālie pē ʻOtua meʻa kātoa pē. Mahino pē naʻe teuteu lelei e fefine ni. Fakamālō lahi atu. Fakamolemoleʻi ʻa e fāmili masiva ʻo taʻeʻiloa ko eni ka mau tōnounou. Mau hūfanga atu pē he lotu lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamolemole pē naʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamālō, tuku ke toki fai ʻe Sātai ʻa e fakamālō, he kuo tau lava. Tau tuʻutuʻuni, tau tuʻutuʻu pē mei heni, mou meʻa atu ki he Bankstown RSL. ʻOku ava pē he 12:30, start ʻa ʻai pē tau kiʻi kapa kofi ai pea tau toki mātuku. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu mo e ngaahi fāmili. Leveleva fakahā ka tau atu. Thank you. Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one. Ika ʻAkauola Heletā was a loving daughter, devoted wife, nurturing mother, cherished grandmother, caring sister, and treasured aunt. Throughout her life, she warmly welcomed all her family with open arms, embodying generosity and kindness in every action. Her quick wit and sense of humor brought joy to those around her, while her tenacity and proactive nature inspired many. Observant and thoughtful, she always knew how to support and uplift her loved ones. Her enduring love and unwavering spirit will be deeply missed and forever remembered by all who had the privilege to know her. Toka ā Ika, ʻi he nonga mo e fiemālie hotau ʻEiki. ʻOfa lahi. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. I've lived to be the very best. I want it all, no time for less. I've laid the plans, now lay the chance here in my hands. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. had dreams of seeing you as my wife. Walking down the aisle, but it was all a dream. With your funny, funny style, you was focused on the cream. You should have seen the real deal, the true feel. Instead of steering my heart with hatred, you gave up what was sacred. Between us, you saw nothing but lust. Now you're dealing with something more dangerous. I'm losing my mind. Don't lose your head, just stay strong, my brother. I'm really doing the best to try. I'm only human, I do cry. God will provide all of your supply. 'Cause I'm a child of destiny, so I will give it all to Him. Why you wanna break my heart? Tell me from the start. Why you wanna break my heart and leave me on my own? Why you wanna break my heart? Tell me from the start. God, please help me find someone who sees me as I am. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains white. From a distance, the ocean meets the stream, and the eagle takes to flight. From a distance, there is harmony, and it echoes through the land. It's the voice of hope. It's the voice of peace. It's the voice of every man. From a distance, we all have enough, and no one is in need. And there are no guns, no bombs, and no disease, no hungry mouths to feed. From a distance, we are instruments marching in a common band, playing songs of hope, playing songs of peace. They're the songs of every man. God is watching us. God is watching us. God is watching us from a distance. From a distance, you look like my friend, even though we are at war. From a distance, I just cannot comprehend what all this fighting is for. From a distance, there is harmony, and it Girl, you say to me goodbye. Said I love you won't change your mind. So please don't make me cry. 'Cause I'm so hurt deeply inside. Don't say goodbye. Don't say goodbye. I'll turn the world back in time. We can try it one more time. Days and nights you're on my mind. Years of memories make me cry. I need you here by my side, so I can make it through the night. So don't say goodbye. Don't say goodbye. I'll turn the world back in time. So we can try it one more time. Girl, you say to me goodbye. Said I love you won't change your mind. So please don't make me cry. 'Cause I love you so deep inside. Days and nights you're on my mind. Years of memories make me cry. Don't make me cry. I need you here by my side, so I can make it through the night. So don't say goodbye. Don't say goodbye. No. I'll turn the world back in time. I'll turn the world back in time. So we can try it one more time. So don't say goodbye. Don't say goodbye. I'll turn the world back in time. So we can try it one more time. I'll turn the world back in time. So we can try it one more time. When your day is long and the night is yours alone. When you're sure Sometimes everything is wrong. Now it's time to sing along. When your day is night, hold on. Hold on. If you feel like letting go, if you think you've had too much of this life, well, hang on. 'Cause everybody hurts. Take comfort in your friends. Everybody hurts. Don't throw your hand. Feel like you're alone. No, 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 you're not alone. If you're on your own in this life, your days and nights are long. When you think you've had too much of this life to hang on. Well, everybody hurts, but sometimes everybody cries. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts sometimes. So hold on, hold on, hold on, hold on. Bluebirds fly, and Bible melts like lemon drops high above the chimney top. That's where you'll find me, oh, somewhere over the rainbow. Bluebirds fly and the dreams that you dare to, oh, why, oh, why can't I? Well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Well, I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, "How do you do?" They really say, "I love you." I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know, and I think to myself, what a wonderful world. World, someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops high above the chimney top. That's where you'll find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. And the dream that you dare to, why, oh, why can't I? Ooh. strength deep within you to overcome and finish the race. Take care of each other, protect one another. Always remember who you are. Be kind to each other, forgive one another, and know that I am never far. When I am gone, I will always be with you, always watching you and protecting. When I am gone, you will always have my heart, always be my love and my blessing. When I am gone, I have always been so proud from the very first time I held you. When I am gone, I will never leave your side. I will always be in your heart. When I am gone, I will always be with you, always watching you and protecting. When I am gone, you will always have my heart, always be my love and my blessing. When I am gone, I have always been so proud from the very first time I held you. When I am gone, I will never leave your side. I will always be in your heart. When I am gone, I will always be with you, always watching you and protecting. When I am gone, you will always have my heart, always be my love and my blessing. When I am gone, I have always been so proud from the very first time I held you. When I am gone, I will never leave your side. I will always be in your You taught me everything, and everything you've given me, I always keep it inside. You're the driving force in my life. Yeah. There isn't anything or anyone that I could be, and it just wouldn't feel right. And if I didn't have you by my side, oh, you were there for me to love and care for me when skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. And no one else can be what you have been to me. You will always be, you will always be the girl in my life for all time. Mama, mama, you know I love you. Ooh, you know I love you, mama. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Yes, it is. Mama, I just want you to know, loving you is like food to my soul. Yes, it is. Yes, it is. Oh, yes, it is. Yes, it is. Yes, it is. Oh. You're always down for me, have always been around for me, even when I was bad. You've shown me right from my wrongs. Yes, you did. And you took up for me when everyone was down on me. You always did understand. You gave me strength to go on. There were so many times looking back when I was so afraid. And then you come to me and say to me, I could face anything. And no one else can do what you've done for me. You'll always be, you will always be the girl in my life. Ooh, oh, mama, mama, you know I love you. You know I love you. You know I love you. Mama, ooh, but you're the queen of my heart. You are. Your love is like tears from the stars. Your love is like tears from the stars. Mama, I just want you to know. Mama, I just want you to know. Loving you is like food to my soul. Never gonna go a day without you. Fills me up just thinking about you. I never go a day without my mama. You know, mama, you know I love you. Oh, mama. Mama, you're the queen of my heart. The queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Your love is like tears from the stars. Mama, I just want you to know. Mama, mama, mama. Loving you is like food to my soul. Loving you is like food to my soul. Oh, yeah. You are the food to my soul. Yes, you are. Sorry, I've never told you all I wanted to say. And now it's too late to hold you, 'cause you've flown away, so far away. Never had I imagined living without your smile. Feeling, knowing you hear me, it keeps me alive, alive. And I know you're shining down on me from heaven, like so many friends we've lost along the way. And I know eventually we'll be together, together, one sweet day. And I'll wait patiently to see you in heaven. Darling, I never showed you. I never showed you. Assumed you'd always be there. I thought you'd always be there. I took your breath.